Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ «Бӕрцытӕ». Дзурдзыстӕм, ӕхсӕнад цы банкъуысын кӕны, ӕргом дзы цӕмӕ здахынц ӕмӕ дзырддаг чи вӕййы, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахонӕм, йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Ацы хатт нӕ дзырды сӕр уыдзысты социалон хызӕгтӕ. Хур нӕма скӕсы, афтӕ къух телефонмӕ кӕнӕ компьютермӕ баивӕзы, цӕмӕй иу ӕхсӕвмӕ нӕ хӕлӕртты царды ногӕй цы рцыди, уый базонӕм. Ӕмӕ афтӕ ӕнӕхъӕн бон. Хурныгуылды фӕстӕ дӕр ма нӕ цалдӕр сахаты социалон хызӕгӕй сыфцӕй дӕр нӕ раласдзынӕ. Фӕлӕ дзы арӕх цӕст ӕрхӕцы, адӕймаг сӕрӕй къахмӕ кӕмӕй нырризы, ахӕм нывтыл. Фӕндаггон бӕллӕх уа, донивылд искӕй скъӕфа, уӕладзыгон хӕдзары сӕрӕй исчи рахауа, ӕндӕр исты бӕллӕх, цӕстыфӕныгуылдмӕ социалон хызӕгты балӕууы. Искӕй ӕххуыс куы хъӕуа, уӕддӕр уый фӕстӕдӕр. Фыццаг уал хъӕуы телефонмӕ фӕлӕбурын ӕмӕ ӕвӕстиатӕй кадртӕ сисын. Нысан кӕнын нӕ абоны темӕ. Цӕмӕн афтӕ тынг уарзӕм карз видео, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕ? Уӕвгӕ цалынмӕ нӕ райдыдтам, уӕдмӕ уын ӕй зӕгъын, а изӕр сенсацитӕм мачи ӕнхъӕлмӕ кӕсӕд. Зӕрдӕриссӕн нывтӕ нӕ равдисдзыстӕм, ӕнӕуый дӕр сӕ фагӕй фылдӕр ӕххӕст стӕм. Чи нӕм ӕрбацыд, уыдоны нӕмттӕ уын зӕгъдзынӕн, абон нӕ абӕрӕг кодтой. Цӕгӕраты Руслан, Адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар, Санахъоты Георгий, юрист, Даураты Алана, психологимӕ ныхасы рӕзты центры сӕргълӕууӕг, Козаты Эрик, нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сывӕллӕтты ӕнӕштатон психиатр, Саутӕты Тамила, газет Рӕстдзинад-ы хистӕр уацхӕссӕг ӕмӕ Борыхъуаты Зауырбег, блогер. Нӕ уазджытӕ ма сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕ дӕр ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтой, уый тыххӕй. Сӕ разамонӕг тынг ӕвзыгъд разынд ӕмӕ сӕ ӕрбарвыста, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Фӕсивӕд, сымах дӕр хъусут, мыййагон кӕд исты фарст сывзӕра, уӕд-иу ӕй махӕй дӕр ма басусӕг кӕнут ӕмӕ нӕ ныхас кӕнӕм мах дарддӕр. Зӕгъут-ма, нӕ уазджытӕ, искуы мӕнӕ цӕмӕй зӕгъын ӕмӕ цӕй кой кӕнын, ахӕм нывтӕ уӕхӕдӕг искуы федтат, Руслан, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Уынгӕ уӕвгӕ куыд нӕ фӕкодтам, уый тӕккӕ социалон хызӕгты тынг арӕх вӕййы. Фӕстаг рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ӕвирхъау хабӕрттӕ чи радзуры фыццаг, уыцы каналтӕ мын иууылдӕр хӕссыдысты. Ӕмӕ сӕм фӕстаг рӕстӕг арӕх нӕ уынын, мӕ цыма уый бирӕ хуыздӕр у, ӕнцондӕр у адӕймагӕн йӕхицӕн дӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ паддзахад дӕрхызон дӕр ӕндӕр уавӕрты архайӕм, ӕмӕ раздӕр чи уыди, уыдон ӕхгӕнын куы райдыдтой, уыдон цы социалон хуызӕгты, уӕд ӕндӕр ногтӕм рахызтыстӕм, уыдон дӕр ног не сты, фӕлӕ. Ӕмӕ сӕ уым кӕнгӕ дӕр нал бакодтон. Афтӕ сӕм ӕркастӕн, мӕ зӕнӕрадон арӕх дзы вӕййы, мӕ мӕнӕ Ӕвзӕр хабар Дзӕуджыхъӕуы, ӕвзӕр хабар уыцы комы. Мӕ уыдон нал бакодтон. Мӕ нӕ уыдонӕй дӕр тынг хорз у, цы дӕ хъӕуы, уый нӕуи дӕр дӕ бон ссарын у. Мӕн социалон хуызӕгтӕ фылдӕр куысты фӕдыл фӕхъӕуынц. Мӕ уым цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон ссарын. Нӕ уыдонӕй ӕртӕккӕ зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуынц, фӕлӕ Руслан, канд ӕвзӕр хабӕрттыл куы баззаиккам, фӕлӕ ма дзы иуӕй хатт равӕрынц мӕнӕ, куыд загътон, афтӕмӕй зӕрдӕ кӕмӕй бауазал вӕййы ӕмӕ тугӕрхӕм цавӕрдӕр кадртӕ, уыдонмӕ дӕ цӕстӕнгас? Уыдон уынгӕ-иу сӕ фӕкодтон, мӕ цы адӕймаг куы агура, уӕд ӕртӕккӕ дӕр бирӕ сты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон хъӕугӕ дӕр уым ницӕмӕн кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ Махайрӕй кӕд мӕхицӕй зӕгъон, адӕймаг йӕ царды мидӕг нӕуидӕр тынг бирӕ фены зын хъуыддаг, зын хабӕрттӕ. Ма уыдон ноджыдӕр агурмӕ сӕм кӕс, мӕнӕ ахӕм кӕй фӕзӕнц фильм ужасов, уырыссагау куыд фӕзӕнц. Ӕз ахӕм кинотӕм, ну, кӕддӕр-иу цалдӕр дзы ӕвӕццӕгӕн федтон, фӕлӕ сӕ мӕнӕ адӕм куыд фӕуарзынц ӕмӕ сӕм куыд фӕцӕуынц, ӕз ӕппындӕр Нӕ уарзын мӕ не мбарын, уый тыххӕй мӕ царды ӕвзӕр хабар нӕуидӕр бирӕ. Кӕд киномӕ кӕсод, хъӕлдзӕг, дзӕбӕх, аив киномӕ, цӕмӕй дӕ зӕрдӕ срухс уа, ӕмӕ худа, ӕрдзӕбӕх куы нӕ фӕхудон, уӕд киномӕ цӕмӕ кӕсын. Фӕлӕ цӕмӕй стыхсай ӕмӕ ӕхсӕвмӕ бафынӕй, уымӕ ма ӕнӕуи дӕр зын у цардмӕ, ма домӕ куы кӕсай, уӕд мӕ Диссӕгтӕ. Ницӕмӕн хъӕуы. Алана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕр федтай ахӕм ӕрмӕджытӕ, а дунейыл цӕрӕг дӕ, ды дӕр ацы республикӕйы дӕ, ӕмӕ ды дӕр ахӕм ӕрмӕджытӕ федтаис. Дӕумӕ гӕсгӕ, куыд психолог, афтӕ дӕ фӕрсын. Цӕмӕн афтӕ арӕх ӕмбӕлынц уыцы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕм адӕм уыцы ахӕм ӕнувыд цӕстӕй цӕмӕ кӕсынц? Афтид уынгӕ нӕ, фӕлӕ арӕх алы бон дӕр ӕрбацӕуы рынчынтӕ, кӕдонӕн вӕййы сӕ миддуне Рынчынтӕ сӕ схонӕн и, нӕ? Схонӕн сӕ ис рынчынтӕ, уый тыххӕй ма сӕ миддуне баййӕфта хъыгдард, уӕззау хъыгдард. Цӕмӕ уый тыххӕй бахаудтой мӕнӕ куыд зӕгъӕм, интернетӕн йӕ влияние. Фылдӕр та сты сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй ма сын ис тынг бирӕ уӕгъд рӕстӕг. Тынг бирӕ уӕгъд рӕстӕг ӕмӕ ныллӕг йӕхи ныллӕг чи ӕнкъары, йӕ ӕмгӕртты хуызӕн йӕхи нӕ хоны, ӕнӕныфсджын, йе мгӕртты хуызӕн уыдоны рӕнхъ нӕ лӕууы, афтӕ йӕм фӕкӕсы. Уыдон сӕ рӕстӕг фылдӕр хардз кӕнынц интернетыл, цӕмӕй исты сисой ӕмӕ уымӕ ӕрба уыцы ӕрмӕгы тыххӕй йӕм фылдӕр адӕм ӕрбаздӕха, афтӕ йӕм кӕсы, ӕмӕ уый рӕсугъддӕр уыдзӕн, тыхджындӕр уыдзӕн. Фӕлӕ уый раст нӕ вӕййы ӕмӕ тынг зын у, афтӕ кӕй цӕуы, уый. Алана, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ кӕмӕфӕнды дӕр ӕй куы равдисай ахӕм ӕрмӕг, уӕддӕр ӕндӕр цавӕрдӕр хорз хабар ӕмӕ уыцы ӕрмӕджы хсӕн равзардзӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕнӕ зӕрдӕ кӕмӕй риссы, ахӕм цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ. Адӕймаджы удысконд афтӕ цӕмӕн у? Ис ахӕмтӕ, кӕдон мӕнӕ ӕрбацӕуынц мӕ йӕхи кӕуынӕй ныттыппыр кӕны, мӕнӕ уыцы хъуыдытӕй фӕцӕры уже, мӕ фенхъӕлмӕ кӕсы ӕрмӕстдӕр ӕвзӕр хабармӕ. Уже йӕ удыхъӕд афтӕ конд вӕййы, мӕ хорз хабар куы фехъуса, уӕддӕр ын йӕ мидӕг уже фӕбады уыцы ӕвзӕр хъуыды ӕмӕ фӕтӕрсы, цӕмӕй цыдӕр ӕрцӕудзӕнис. Йӕхи уыцырдӕм аздахы ӕмӕ фылдӕр фенхъӕлмӕ кӕсы ӕвзӕр хабармӕ. Йӕхи хорз рухс цардмӕ нӕ фӕархайы, цӕмӕй рацӕуа, фӕлӕ иннӕрдӕм. Алана, ма уый цӕмӕй тӕссаг у адӕймагӕн йӕ кӕрон, кӕрон зӕгъгӕ, гӕркарз ныхас мын ма фод, фӕлӕ йӕ фидӕн, растдӕр зӕгъгӕ, цӕмӕй тӕссаг у? Хорзмӕ нӕ рацӕудзӕнис, уый тыххӕй ма ӕвзӕр у, уый тыххӕй ма адӕм фӕтырнынц, цӕмӕй сӕ фидӕн рухсдӕр уа, сӕ сывӕллӕттӕн бирӕ хорздзинад фенын кӕной. Фӕлӕ уыцы зын хъуыдытӕ сӕ нӕ фӕуадзынц размӕ цӕуын. Мӕ сӕ сывӕллӕттӕ дӕр ныййарджытӕй райсынц уыцы хъуыдытӕ, мӕ уже дарддӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст вӕййынц. Бинонты цы уыны, сывӕллон ӕддейы дӕр уый кӕны. Мидӕгӕй хӕдзары мидӕг куы уына тыхцард, мӕстыгӕр адӕмы, уӕд уый дӕр ӕддейы дӕр мӕстыгӕр уыдзӕн мӕ йӕ ӕрмӕджытӕ дӕр уыдзысты уымӕ ӕздӕхт, мӕстымӕ ӕздӕхт, мӕ йе мбӕлттимӕ, йе мгӕрттимӕ дӕр уыдзӕни афтӕ, йӕхи афтӕ дардзӕн, ӕндӕр йӕ бон нӕ зоны, куыд дара, йӕ бон ӕндӕр, ӕндӕр цард нӕ федта, о. Ӕмӕ йӕ уый дӕр бамбарӕн ис, уый йӕм раст кӕсы, уый тыххӕй мӕ ӕндӕр цард нӕ федта, мӕ уыдонӕн фӕхъӕуы ӕххуыс, профессионалон ӕххуыс. Эрик Хазбиевич, вот только что Алана сказала, что эти дети могут называться даже больными. А почему они могут называться больными, ваше мнение? Ну, все дело в том, что нынешняя цифровая технология построена таким образом, что любая подаваемая информация, она себе несет суть воздействия на психику человека. Это касается и ребенка, и подростка, молодого человека, ну и в целом взрослых. Последствия могут быть такими, что люди могут меняться в поведении, может меняться даже психология под влиянием такой информации. У некоторых отдельных лиц даже могут произойти изменения в психике, вплоть до значительных психических отклонений. Вы конкретно сталкивались с такими случаями? К сожалению, мы, можно сказать, регулярно сталкиваемся в той или иной форме именно с влияниями интернет-пространства на детей и подростков. Ну, в частности, можно сказать, что сейчас практически почти все уже дети, даже с раннего дошкольного возраста, уже бывают порой очень зависимы и привязаны к информации. Ну, мы сегодня еще вернемся к этой проблеме. Фӕлӕ ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, махӕн нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт бавдӕлд ӕмӕ горӕты уынгты азылди, цӕмӕй бафӕрса адӕмы, куыд ӕмӕ цы уавӕрты фенынц ахӕм ӕрмӕджытӕ, стӕй сӕм цы цӕстӕй кӕсынц, уымӕ дӕр байхъусӕм. Табуафси. Арӕхдӕр вӕййы ӕмӕ мӕнӕ элементарно Инстаграмы листатгӕнгӕ афтӕ фена адӕймаг, кӕм страничкӕтӕ ЧП Владикавказ уыдӕтты фена адӕймагмӕ, адӕймагӕн тынг зын вӕййы уыдӕттӕ фенын ӕнӕмӕнгӕй. Ноджы арӕхдӕр мӕхӕдӕг фенын, афтӕ ӕрвитгӕ ничи фӕкӕны. Уый ӕнӕмӕнгӕй тынг зын у. Бӕргӕ нӕу раст адӕмӕн зын кӕнынц, фӕлӕ цы гӕнӕн и, уӕддӕр арвит-барвит кӕнынц ӕмӕ адӕймагӕн йӕ бон цы у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интернетмӕ йӕхи гъдауӕй сӕхӕдӕг админтӕ кӕй хонынц, алыхуызон группӕтӕ, уыцы Инстаграм дӕр райсӕм, еры рӕстӕджы хгӕд чи ӕрцыди, уый ВКонтактейы дӕр уыцы хабӕрттӕ цӕудзысты, уый ӕнӕмӕнг. Кӕцыдӕр ӕрмӕг барӕй феппарынц, цӕй тыххӕй комментаритӕ кӕцытӕ хонынц, фылдӕр кӕной. Адӕмӕн цымыдисаг кӕса уыцы хабар, кӕннод. Фӕкомкоммӕ уой уыцы админимӕ йӕхимӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕй ӕрбаппӕрстай. Мой сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ дисы хӕрдмӕ йӕ актив кӕй хонынц, уый. Уый сын пайда у, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмӕн та пайда нӕ хӕссы. Уый тыххӕй ӕмӕ кӕцыдӕр кадртӕ гӕнӕнимӕ ма вдисой. Арӕх мӕм ӕрбарвитынц WhatsApp-ӕй. Ӕз сӕм бакӕсын, мӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы. Зын у ахӕм видеотӕм кӕсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Афтӕмӕй дӕр цард зын у, ӕмӕ ахӕм видеотӕ кӕрӕдзимӕ раппар баппар кӕнын уый хорз нӕу. Хатгай цы фен фосевварс айсын. Телеграм сӕ арӕх фен, мӕ гӕсгӕ уыдон ницӕмӕн хъӕуынц. Адӕймаджы зӕрдӕ фӕриссын кӕнынц мӕ взӕр у, ӕцӕгӕн. Фенынц сӕ интернеты, фӕвӕййынц лентӕйы, ЧП Владикавказ, ахӕм дзырдтӕтты группӕты. Бӕргӕ нӕ хъӕуы ахӕм дзырдтӕ ӕппарын, ӕмӕ зын сӕм вӕййы кӕсын, ну, адӕймагӕн фенын ахӕм дзырдтӕ. Вообще цӕмӕ хъӕуы ӕппарын, уый дӕр нӕ зонын. Афтӕ хъуыды кӕнынц нӕ горӕты цӕрджытӕ. Зауырбег, ды дӕхӕдӕг интернеты гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ рӕстӕг тынг бирӕ рвитыс. Фӕнды дӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй дӕм адӕм фылдӕр кӕсой, дӕ хъуыдытӕ дын хъусой, дӕ цавӕрдӕр хабӕрттӕм дӕ цӕстытӕй кӕсой, зӕгъгӕ. Зӕгъ-ма, ӕмӕ ды цӕуылнӕ равӕрыс ахӕм ӕрмӕджытӕ? Мӕнӕ куыд загъта лӕппутӕй иу, уыдон, дам, сӕхимӕ тынгдӕр ӕлвасынц, зӕгъгӕ, дӕу цы нӕ уадзы? Ӕртӕккӕйы зӕгъдзынӕн, интернет пайдагӕнӕг нӕ, фӕлӕ уал ӕй фыццаг зӕгъон мӕнӕ адӕймаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕй тыххӕй райдайынц, фыццаджыдӕр исын, ӕххуыс кӕныны бӕсты, ома сисон ӕмӕ интернетмӕ баппарон, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй мӕ адӕм ныртӕккӕ ома зӕрдӕйы нал цӕрынц, зӕгъгӕ, уырыссагау дӕр ӕй зӕгъдзынӕн, перестали жить сердцем, зӕгъгӕ. Ома сисонӕй, зӕгъгӕ, фыццаг уал ӕй фелвасон, зӕгъгӕ, ӕмӕ та уӕд уже дарддӕр иннӕ хабӕрттӕ кӕндзынӕн. Мӕ уый мӕмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Ӕр йӕм куы бакӕсӕм интернет пайдагӕнӕгӕй, мӕнӕ дын мӕ кӕй фӕрсыс, уый тыххӕй, уӕд та йӕ цӕй тыххӕй сисынц, уый тыххӕй мӕ цӕмӕй, мӕнӕ уыцы лӕппу дӕр куыд загъта ныртӕккӕ, фылдӕр комментаритӕ фыссой, фылдӕр лайкытӕ вӕрой. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый ма йе ртӕккӕйы хабары рӕстӕг нӕу, фӕлӕ гыццылер мӕн ахуыр кӕнынц, мӕны хъуамӕ алы ран дӕр фыццаг уай, зӕгъгӕ. Ма фыццаг, ам дӕр хъуамӕ фыццаг уай, ам дӕр хъуамӕ фыццаг уай, ӕмӕ йӕ адӕймаг февласы, мын ӕз фыццаг баппарон интернетмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын фылдӕр лайктӕ ӕвӕрой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабар дӕр ма дзы и. Дӕу нӕ фӕнды уыцы фӕндагыл цӕуын, цӕмӕй дӕумӕ дӕр тынгдӕр кӕсой? Уый кӕй хонынц негативный контент, мӕнӕ уый Уӕрӕсейы адӕм ӕмхицдӕр сты, да? Ӕвӕццӕгӕн, 15 уже 20 азы дӕр фылдӕр уый ӕвдисынц, ӕмӕ йӕм адӕймаг боны рӕстӕг куы нӕ бакӕса, уӕд ын цыдӕр мидӕгӕй нӕ фӕфаг кӕны. Мӕнӕ Аланӕ йӕ куыст мидӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр уыдонмӕ хӕстӕгдӕр у. Адӕймаджы уд сфӕйлауын ӕмӕ дзы фенын ахӕм митӕ. О, сфӕйлауын, цӕмӕй адӕймаг истытӕ фыссын райдайа, кӕмӕдӕр ма ӕппара, WhatsApp уылты, йе та ма ӕндӕр Telegram, ӕндӕр соцсетты уылты. Уымӕн уый уыцы хабары фӕдыл куы кусай, мӕнӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ куы ппара интернетмӕ, уӕд уӕд просмотртӕ дӕр фылдӕр уыдзӕн, алцыдӕр уыдзӕн фылдӕр, дӕ хабӕрттӕ дӕр хуыздӕр цӕудзысты. Уӕртӕ уыцы лӕппу куыд загъта, админтӕ дӕр уый тыххӕй феппарынц ахӕм ӕрмӕджытӕ, цӕмӕй адӕм фылдӕр фыссын райдайой ӕмӕ сӕ актив хӕрдмӕ цӕуа. Ӕз та не ппарын уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕуый дӕр интернет-пространствойы тынг бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕй мӕ мӕнӕн та мӕ фӕндаг гыццыл ӕндӕрхуызон у. Уый тыххӕй ӕз ахӕм ӕрмӕджытӕ не ппарын. Бамбӕрстон дӕ. Тамила, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕз афтӕ ӕртӕккӕ куы зӕгъон, мӕ журналисттӕй фылдӕр хорз хабар дӕр, ӕвзӕр хабар дӕр журналисттӕй фылдӕр ничи уыны, зӕгъгӕ, уӕд нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ цы нӕ ранӕй ракӕсӕм, куысты фӕдыл иу ахӕм ран нӕ баззад. Ӕз цӕрӕнбонтӕм, куыд фӕзӕгъынц, бахатыр кӕнут, Беслӕны цаутӕ мӕ никуал ферох уыдзысты. Уыдон цӕрӕнбонты цӕрдзысты мемӕ, куыд фӕзӕгъынц. Зӕгъ-ма, ды дӕхӕдӕг социалон хызӕгтӕм цас ӕмхиц дӕ? Мӕнӕн фыццаджыдӕр мӕ бон райдайы газет кӕсынӕй. Ӕз раст куы зӕгъон, уӕд социалон хызтӕм райсомӕй нӕ бакӕсын. Уымӕн мӕ зонын ӕй, мӕнӕ ӕппӕрцӕг информаци дзы цӕйбӕрц ис, уыйбӕрц дзы хорз информаци дӕр и. Мӕ ӕз фылдӕр фӕагурын хорз информаци. Ӕппӕрцӕг информацитӕй ӕз мӕхи хизгӕ кӕнын, афтӕ зӕгъӕн ис. Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕппӕрцӕг информаци мын негативно кӕй фӕхонӕм, уый, уый адӕймагӕн йе нӕниздзинадыл тынг бӕрӕг дары. Бӕрӕг дары. Ӕмӕ Фылдӕр хатт мӕ нӕ фӕфӕнды, цӕмӕй мӕ равг ӕвзӕр уа, уымӕн ӕмӕ мӕ бон сауизӕрмӕ бахъӕуы цӕуын, адӕмимӕ ӕмбӕлын, куыд фӕзӕгъынц, алы мадзалмӕ цӕуын ӕмӕ гыццыл мӕхи хъӕлдзӕг хуыз куы нӕ ӕнкъарон, уӕд мӕн ӕнкъард цӕсгоммӕ кӕсын кӕй бон у. Чи йын цы зоны, мӕ ӕз райсомӕй йӕ уыцы ӕвзӕр видеоӕрмӕг федтон, мӕ мӕнӕн мӕ равг фехӕлдис, мӕ мӕнӕ курсагау куыд фӕзӕгъынц, у меня нет настроения. Иумӕ гӕсгӕ ӕз мӕ, мӕ бон райдайын ӕрмӕстдӕр газетмӕ куы рбацӕуын редакцимӕ, уӕд газетмӕ ӕркӕсын. Зӕгъӕм, Тамила... Изӕргон та телефонмӕ уыцы ӕрмӕджытӕм. Зӕгъӕм, Тамила, дӕ бахатыр кӕн, дӕ кӕстӕртӕ кӕсынц ахӕм ӕрмӕджытӕм. Дӕ ахаст цавӕр уаид? Кӕстӕртӕ кӕсынц ӕмӕ мын фӕзӕгъынц, мӕнӕ йом ахӕм хабар уыдис мӕ уыдон дӕр раст зӕгъгӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уыдонӕн дӕр. Йӕ уый уымӕ бацу, байгом кӕн социалон хыз, мӕнӕ йӕ уыцы Инстаграм уа, Контакты уа, цой. Ӕмӕ дзы ӕппынфӕд фыццаг куы фенынц исты ахӕм хабар, иуӕд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ма ракӕс, мӕнӕ дзы цы и, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын иуӕд фӕзӕгъын, ма кӕсут, йӕ уыдӕттӕм ма кӕсут, нӕ уӕ хъӕуынц. Уый ныртӕккӕ куыд профессионалон ӕгъдауӕй ӕви куыд ныййарӕг? Профессионалон ӕгъдауӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ куыд ныййарӕг, афтӕ чингуытӕ дӕр кӕсынц, мӕ кӕстӕртӕ райсынц мӕ афтӕ чиныгмӕ кӕсынц, стӕй куы нӕ уа гӕнӕн, зӕгъӕм, чиныг бакӕсынмӕ, уӕд та искӕм ӕхсӕнады кой, уӕд та телефон байгом кӕндзӕн, зӕгъӕм, нӕ кӕстӕр чызг, уӕ фарн бирӕ уыд. Телефон байгом кӕндзӕн, мӕ уым Достоевский дӕр уым кӕсдзӕнис ӕрмӕджытӕ, уацмыстӕ. Тамил, равдис ма нын иу уыцы чызджы, цӕмӕй йӕ мах дӕр фенӕм Достоевский телефоны чи кӕсы. Табуафси. Цӕмӕй афтӕ ма рауайа нӕ ныхасы ӕмӕ социалон хызӕгтӕ ӕрмӕстдӕр зиан хӕссынц, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ фӕнды ныртӕккӕ нӕ дыккаг инфографикӕ равдисын, кӕй бацӕттӕ кодтам, уый. Ӕмӕ йыл аныхас кӕндзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, дыккаг инфографикӕ ма нын равдисут, ӕмӕ дзы цы домӕнтӕй уый фенӕм. Мӕнӕ Хорзӕй дзы цы ис, зӕгъгӕ, уый уым ӕркӕсӕм. Хи кад адӕмы цӕсты фӕбӕрзонддӕр кӕнын, уый иу. Ног хӕлӕрттӕ ссарын, хи куыстуаты рӕзтыл кусын, уый, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ йӕ дзыппы кой чи кӕны, уыдон, уыдонмӕ хауы ӕртыккаг рӕнхъ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн аив къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ фенын. Фӕлӕ Алана, дӕумӕ у мӕ фарст. Уӕртӕ фыццаг куы райсӕм, хи кад адӕмы цӕсты фӕбӕрзонддӕр кӕнын, зӕгъгӕ. Ахуыргӕндтӕй банымадтой, уый дӕр хорз у, зӕгъгӕ, социалон хызӕгты, фӕлӕ ӕз ууыл дызӕрдыг кӕнын. Цас хорз у, ууыл. Куыд дӕм кӕсы? Алцӕмӕн дӕр хъуамӕ бӕрц уа, куыд зӕгъӕм, афтӕ нӕ? Нӕ программӕ дӕр бӕрцытӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Омӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр афтӕ зӕгъӕм, алцӕмӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи бӕрц. Мӕ адӕймаг ӕмбара, дӕ кад цы у, уый дын ис ӕмӕ ууыл хъуамӕ архайай ӕмӕ дӕхи уӕлдӕр дӕр ма кӕнай, дӕлдӕр дӕр ма кӕнай. Уӕлдӕр куы кӕнай, уӕддӕр ын ис йӕхи ӕвзӕр миниуджытӕ. Миниуджытӕ дӕлдӕр куы кӕнай, уымӕн дӕр. Дӕ бон цы у, уымӕй дарддӕр архай, фӕлӕ хъыгдард цӕмӕй ма баййафай, уый тыххӕй уымӕй фылдӕр. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, зӕгъӕм, йӕ хи кад йӕхӕдӕг йӕ къахы бын чи кӕны, уыдон сты фылдӕр социалон хызӕгты чи бады, ахӕм адӕм ӕви дзы ӕйттӕй мӕнӕ йе хъӕздыг у, йе йӕ цардӕй ӕппындӕр ницӕмӕй тыхсы, уыдон дӕр дзы сӕхицӕн цыдӕр хорзӕй Афтӕ куы ссарынц. радих кӕнӕм, уӕд ис адих кӕнӕн цалдӕр къордыл интернеткӕсджытӕ дӕр. Ис дзы уыцы фыццаг уыцы къорд, кӕдон сты бирӕ рӕстӕг кӕмӕн ис, уыдон, кӕдонӕн ис сӕхи куыст. Ӕгуыст чи у, уыдон? Ӕгуыст чи у, уыдонӕн фылдӕр хӕдзары чи бады, телефонӕй райдайынц ӕмӕ телефоны ӕрмӕджытӕй фӕвӕййынц. Вӕййы афтӕ ӕмӕ ӕрбацӕуы мӕ ахӕм адӕм дӕр, мӕнӕ мӕ телефонмӕ базы бын бавӕрдтон, мӕ райсомӕй райхъал дӕн, уырдыгӕй йӕ райстон, мӕ та ӕркастӕн, мӕ та йӕ бон афтӕ арвиты. Вӕййы афтӕ, мӕ ӕнӕхъӕн бон дӕр арвитдзӕн, мӕ йӕ нӕ бамбардзӕн, йӕ бон куыд фӕци, уый, уый фыццаг къорд. Ис та дыккаг къорд, кӕдон рӕстӕг сын куы вӕййы, уӕд ӕркӕсынц. Мӕ йӕ рафӕлдахы, мӕ йӕ цӕст цӕуылдӕр ӕрхӕцы, цыдӕр ӕрхӕцта ууыл, мӕнӕ куыд загътой админтӕ, кӕй, цӕмӕй фылдӕр адӕмы ӕрбаивазой, цӕмӕй сӕм фылдӕр адӕм ӕрбаздӕха, мӕнӕ ам цыдӕр уацмыс адӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, уый тыххӕй мӕ ӕз ӕй фыццаг арвитон, мӕ мӕнмӕ фылдӕр ӕрбацӕуа. Мӕ кӕрӕдзимӕ ӕрвитын райдайынц, лайктӕ вӕрын райдайынц, мӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕр адӕм уый фенынц ууыл архайынц. Алана, иу хъуыддагӕй ма дӕ мӕ зӕрдӕ фӕрсыни. Адӕм алыхуызӕттӕ сты. Чи дзы, бахатыр кӕнут, ӕрдӕгфынӕй вӕййы, ӕрдӕгӕууылд кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм. Чи та каусӕрты дӕр агӕпп кӕндзӕн, зӕгъгӕ, дӕсгай азтӕ-иу куы рацӕуа, уӕддӕр ахӕмтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уымӕй куыддӕр хицӕн кӕнынц социалон хызӕгты ахадындзинад сыл куыд ӕндавы, уый? Кӕнынц. Куыд? Уый дӕр мӕ зӕгъын фӕндыдис, нӕ цард цӕуы уӕддӕр нӕхи ницы фӕкӕндзыстӕм, уыцы ӕрмӕджытӕ уӕддӕр уыдзысты. Адӕм уӕддӕр кусынц, исынц ӕмӕ уӕддӕр сӕ уындзыстӕм. Мӕ хъуамӕ мах нӕхи нӕ миддуне уыцырдӕм ыздахӕм, ӕвзӕр ӕрмӕг куы фенӕм, уӕддӕр мах дӕр ма бахъыгдарӕм, нӕ алыварс чи, уыдонӕн дӕр, цӕмӕй хъыгдарддзинад нӕ мидӕг хъуыдытӕй ма бахӕссӕм. Федтам ӕй, о, зын нын уыдис, фӕлӕ дарддӕр хъуамӕ мӕхи куыст кӕнон, мӕхиуыл архайон, мӕ алыварсӕн, цӕмӕй мемӕ парахатӕй ныхас кӕной ӕмӕ сын мацы хъыгдарддзинад хӕссон. Ууыл хъуамӕ архайа адӕймаг. Ис та ахӕм адӕм, кӕдон сӕхимӕ афтӕ хӕстӕг райсынц ӕмӕ ӕндӕр ницы фӕуал фӕуыны. Йӕхиуыл исты хорздзинад куы рцӕуа, уӕддӕр ӕй уыцы ӕрмӕгӕй нал иртасдзӕни йӕхи хорздзинад. Ӕцӕгӕйдӕр йӕ алыварсмӕ ӕцӕгӕйдӕр цард кӕй цӕуы, уый дӕр нал уындзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕй мӕнӕ юрист Санахъоты Георгий ӕнкъард кӕнын ма райдайа, уый тыххӕй уымӕн дӕр ныхасы бар раттӕм. Георгий, байхъуыстай мӕнӕ дӕ алыварс чи бады, уыдонмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, иугӕр мӕнӕ Алана афтӕ зӕгъы, ӕмӕ ахӕм нывтӕ дарддӕр дӕр уыдзысты ӕмӕ иууылдӕр ӕмбарӕм, пайда сӕ ницы и, фылдӕр зиан хӕссынц, уый, уӕд закъоны бындурыл уымӕн кӕрон скӕнӕн нӕй? Фыццаг уал хъӕуы зӕгъын, кӕсы социалон сеть, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕсы социалон сеть мӕ ӕвдисын кӕнынч, мӕ цӕрвитынч. Кӕд у Инстаграм, Инстаграм фыццаг уал зӕгъон, Уӕрӕсейы Федерацийы пайда кӕнын бар нӕй. Чидӕриддӕр Инстаграмы бады, уыдонӕн ахӕм гӕнӕн нӕй ӕвзӕр контентмӕ кӕсын. Уый тыххӕй ма у Инстаграмы политикӕ тыххӕй ӕхгӕд. Ен Украинӕйы цы хабӕрттӕ сӕвынц, уыдон тыххӕй зонгӕ нӕ кӕнджынӕ, фӕлӕ, фӕлӕ именно ахӕм ӕвзӕр контент нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕдон адӕм фенынц ма сӕ зӕрдӕтӕ куыддӕр бауынгӕг вӕййынц ма уыдон тыххӕй дзурын. Ма Инстаграмы кӕсынӕн сын бар нӕй, фӕлӕ йын кӕд Телеграмы тыххӕй дзурӕм, уӕд Закъонмӕ гӕсгӕ Телеграм ӕхгӕд у. Ома закъоны инструменттӕ сӕмӕ куыддӕр исчи фӕлӕбуры, уый тыххӕй. Искуы дыл сахадой, зӕгъгӕ, уый тыххӕй, нӕ? Уый тыххӕй ма уырыссагау зӕгъдзӕн данные закрыты, то есть конфиденциальные. Телеграммы мидӕг ма-иу адӕм сӕхи мидӕг-иу кӕд исты къордтӕ кӕд саразой, ма уыцы къордты мидӕг ахӕм ӕвзӕр хабӕртты контент куы рвитой, уӕд ӕй сӕхӕдӕг сӕхи мидӕгӕй афтӕ фенджысты йӕ кӕнимӕ исты ныхас зӕгъой уыцы контенты тыххӕй мӕ мӕ цыл ахӕм бар и. Фӕлӕ куы райдайой интернетмӕ ппарын, нӕ, зӕрхабӕрттаг, ВКонтакте социалон сеть нӕ, уырдӕм кӕнӕд ноджы ахӕм сӕрибар доступ кӕм интернеты, уӕд Уӕрӕсе федералон службӕйы Роскомнадзор ӕмӕ-иу Роскомнадзор ахӕм хабӕрттӕ-иу кӕй зӕгъын фена, ӕмӕ-иу цӕрых кӕна, о. Уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ алцӕуыл не ххӕссы уыцы куыстуат дӕр. Стӕй афтӕ загътай, зӕгъгӕ, Телеграм ома ӕхгӕд у. Ӕмӕ уый йын фадат дӕтты, цӕмӕй цыдӕриддӕр дӕ фӕнды, цыдӕриддӕр кӕй цы фӕнды, уый уырдӕм кала. Уымӕн? Ӕппын сыл закъоны гъдауӕй ницы хуызӕн и сахадӕн? Закъонмӕ гӕсгӕ Телеграм Уӕрӕсейы Федерацийы мидӕг кусгӕ кӕны ӕмӕ Уӕрӕсейы закъӕттӕй ӕххӕст кӕны, фӕлӕ ныр мах кӕд контенты тыххӕй дзурӕм, уӕд уыцы контент у строго конфиденциально внутри. Ӕндӕр исчи нӕ фендзӕн. Ӕндӕр ничи нӕ фенкӕ. Ӕрмӕст уыцы адӕм чи йыл пайда кӕны, кӕмӕн-иу баппарынч, чи йӕ фены. Стӕй уыцы адӕм кӕй фӕнды зындзинӕдтӕ уынын нӕ Телеграмы, уыдонӕй алыхуызон дӕр фенджысты. Интернеты сын ахӕм бар нӕй, Роскомнадзор цӕй кӕнгӕ кӕны, фӕлӕ Телеграм абон у ахӕм сеть нӕ, канал, каналтӕ джи сӕ мидӕг. Уыцы каналты мидӕг къордтӕй группӕтӕ. Адӕм-иу кӕй фӕнды ӕнӕхуызон контент-иу ссардзысты ӕмӕ-иу ӕркӕсдзысты, куыд сӕ фӕнды, афтӕ. Фӕнды ма мӕ режиссертӕм та иу хатт бахатын, уымӕн мӕ ӕрдӕбон социалон хызӕгтӕн сӕ хорздзинӕдты кой ракодтам, фӕлӕ мӕ фӕнды, зиан цӕмӕй хӕссынц, уыдон дӕр ахуыргӕндтӕ сбӕрӕг кодтой уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ рауадысты дзӕвгар фылдӕр йӕ хорздзинӕдтӕй. Фыццаг инфографикӕ ма нын равдисут уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ ӕппынфӕстаг уӕртӕ сӕ уӕхӕдӕг уынут, цал сты, уый, ӕмӕ кӕсут, дӕргъвӕтин рӕстӕг бадынӕй адӕймаг фӕллайгӕ дӕр бакӕны уыцы иу ран бадынӕй. Электромагнитон уылӕнты тӕваг, цӕстытӕн зиан, ӕнгуылдзты ӕрхӕджытӕн зиан, ӕрхӕджытӕ уый мӕнӕ уырыссагау суставтӕ кӕй хонынц, уыдон. Информацийӕн фесӕфынӕй тас, ома адӕймаг сыл афтӕ баст у, ӕмӕ дзы мыййаг исты куы рбайсӕфа, уӕд йӕхицӕн бынат нал фӕары. Дарддӕр виртуалон дунейы уацар Алан ӕрдӕбонӕй загътай, йӕ алыварс цы цӕуы, уый уынгӕ дӕр нал фӕкӕны ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕм йӕ цард уырдыгӕй цыма кӕсы, афтӕ йӕм райдайы кӕсын. Ӕгӕр бирӕ информаци, ӕгӕр бирӕ информаци дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн пайда нӕу. Уӕртӕ Эрик цӕй кой кодта психикон ӕппӕрццӕг ивддзинӕдтӕ, уый та дохтырты ӕххуыс хӕйттӕй. Стӕй коммуникативон миниуджыты цауддзинад. Алана, ды ма ныхасы рӕзтыл чи кусы, ахӕм центры сӕргълӕууӕг дӕр дӕ, ӕмӕ уӕртӕ фӕстаг рӕнхъ куы райсӕм, уӕд йом ирдӕй бӕрӕг дары, адӕм дзурыныл ахуыр нал сты. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ уым бонизӕрмӕ тъӕпп-тъӕпп кӕ. О, дӕхӕдӕг федтай ахӕм хъуыддӕгтӕ? Ис ахӕмтӕ. Арӕх вӕййӕм тренингтӕ, уырыссагау зӕгъдзынӕн, тренингтӕ фӕкӕнын. Уым вӕййы алыхуызӕн къордтӕ, кӕдон сты ӕмбырд иу цыдӕр хъуыддагыл. Ӕмӕ Ерманы фӕстаг рӕстӕг тынг бирӕ тренингтӕ ис уыцы темӕйыл. Адӕмӕн сӕ бон нал у кӕрӕдзиимӕ дзурын, нал зонынц дзурын. Цӕстӕй цӕстмӕ, лӕгӕй-лӕгмӕ. Ӕнцондӕр сын у ныффыссын, даже телефонӕй бадзурын дӕр, просто бадзурын дӕр сын уже зын у. Ӕнцондӕр у ныффыссын ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цы йӕм ныффысдзысты, уымӕ. Кӕннод та комментаритӕ фыссын. Уый та сын бынтон бирӕ адӕм пайда кӕнынц йӕ йӕ хъуыдытӕ комментарийы ныффысдзӕни, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕнис, цы йын фыссынц дарддӕр, мӕ ууыл йӕхи ссирк кӕны, мӕ уже йӕ миддуне дӕр вӕййы хъыгдард, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕмӕй мӕ ууыл йӕхицӕн конфликт скӕны. Эрик Хазбиевич, хочу еще раз к вам обратиться и спросить вот о чем. Вы сейчас сказали, и мы тоже показали, что есть место психическим расстройствам. А может случиться так, что эти психические расстройства могут привести вообще к каким-то фатальным итогам? Да, все дело в том, что часть информации, которая распространяется через социальные сети, она порой несет именно суть в том, чтобы разрушающе действовать на психику человека. Ну, я могу привести, скажем, такой пример. Ну, все мы неоднократно слышим о том, что происходят как бы суицидальные попытки, особенно среди ну, подростков и молодых лиц. Ну, скажем, одно из таких деструктивных направлений в социальных сетях – это информация, которая вовлекает несовершеннолетних именно в такую деятельность и формирует именно такое поведение, которое будет приводить именно к суициду. Сейчас цифровые технологии настолько совершенствуются, что пишутся уже готовые программы, которые имитируют общение с живым человеком. В более простой форме это происходит путем реальных кураторов, так называемых кураторов в социальных сетях, которые путем переписки, общения в социальных сетях выходят на связь с подростками и потом мотивируют их на ну, тот же суицид, тот же суицид. Фӕнды мӕ, хорз адӕм, цӕмӕй ма ӕртӕккӕ мах бакӕсӕм иу ӕрмӕгмӕ. Цы равдисдзыстӕм, уый уын бамбарын кӕнон. Азылдтӕн интернетыл мӕхӕдӕг, цӕмӕй абон нӕ программӕ саив кӕнӕм цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕй, уый тыххӕй. Ӕмӕ дзы мӕ цӕст ӕрхӕцыди. Бынӕй дзы куыд фыст уыди ӕмӕ амынд уыди, афтӕмӕй сӕ ныййарджытӕ йӕ социалон хызӕджы аккаунт кӕмӕн фехӕлдтой ӕмӕ айстой, ахӕм адӕмӕн, ахӕм фӕсивӕдӕн сӕ цы, уый та ӕртӕккӕ фендзыстӕм табуафси. Включай. Нет! И не кричи, пожалуйста. Достала! Не кричи! Не выключу! Я выключаю. Ма, какая же ты дура! Пошла ты на дура! Чтоб ты сдохла! Афтӕ дӕр вӕййы. Алана, ахӕм хабӕрттӕм нӕма? фендзыстӕм, уӕдӕ ма куыд вӕййы, уӕддӕр. Ӕвдисӕн кӕмӕн нӕй, уыдон ӕхгӕдтам гыццыл сӕ дзыхы ныхас. Алана, зӕгъ-ма, ахӕмтӕй махӕн тӕссаг у? Ахӕм картинӕтӕ арӕх фенын. Уынгӕ дӕр ма цы фӕкӕныс? Куы рбацӕуы сывӕллон, уӕд уӕдӕ нӕ фенӕм сӕ бирӕ ис ныртӕккӕ ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон свӕййынц мӕстыгӕр сӕ ныййарджытӕм, кӕй сын сыхгӕдтой сӕ бартӕ, кӕмӕндӕр йӕ телефон байстой, кӕмӕндӕр йӕ компьютер райстой, нал сӕ уадзынц кӕцыдӕр сывӕллӕттимӕ иумӕ ӕддейы фылдӕр рӕстӕг ӕрвитын. Мӕстыгӕр свӕййынц мӕ уый тыххӕй сӕхицӕн сӕ бинонты хсӕн сӕ бон ӕнцад дзурын дӕр нал вӕййы, сӕ кӕрӕдзи нал фембарынц. Ӕмӕ вӕййы ахӕм хъуыддӕгтӕ. Ахӕм фӕстиуджытӕ, нӕ? Руслан, зӕгъ-ма, ды ӕхсӕнадон куыст кӕныс, бирӕ азты, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, уӕд мын ӕй ныххатыр кӕ, бынтон карджын нӕма дӕ, фӕлӕ уӕддӕр тынг ӕрыгонӕй кӕныс уыцы куыстытӕ. Ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды йӕ рӕстӕджы цыдимӕ ӕмбарыс, фӕлтӕр зондахаст кӕй ивы, уый? Куы фӕзӕнц фӕсивӕд февзӕри, фехӕлди, ӕз уыимӕ раз нӕ дӕн, нӕ фӕсивӕд сты заманайы фӕсивӕд. Фӕлӕ дзы ахӕм хъуыддӕгтӕ ис мӕ кӕцыдӕртӕ фылдӕр сты паддзахадӕй кӕнгӕ. Уый тыххӕй мӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, дӕсымӕ 20 азы нӕ паддзахад сӕ фӕсивӕды кой рӕстмӕ нӕ кӕны, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый тыххӕй мӕ загътой, мӕнӕ нӕм зӕронд идеологи нал и, ног та нӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны, ма ацӕут мӕ цыфӕнды дӕр кӕнут. Ӕртӕккӕ махӕн нӕ хистӕртӕ куы зӕгъой сывӕллӕттӕн, цыфӕнды дӕр кӕнут, цыфӕнды дӕр кӕнут, не гъдау дӕр нӕ нал хъӕуы, ницы нӕ хъӕуы. Дӕс азы фӕстӕ уыцы сывӕллӕттӕ нал базондзыстӕм. Уыдон мах сывӕллӕттӕ дӕр нал уыдзысты. Ирон сывӕллӕттӕ дӕр нал уыдзысты. Бахатыр кӕн, Руслан, дӕс азы ӕви фондз азы фӕстӕ? Фондз азы дӕр фаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ Фондз азы дӕр фаг у, фӕлӕ дӕс азы фӕстӕ зонгӕ дӕр нал бакӕндзыстӕм. Ӕмӕ адӕймаджы йӕ сывӕллон куы хъӕуа ӕмӕ йӕ йӕ фӕсивӕд куы хъӕуой, уӕд сыл кусын хъӕуы. Уый уыцы куыст хъуамӕ иу минут дӕр ма рлӕууа. Махӕн та нӕ паддзахад кӕддӕр загътой, нӕ нӕ хъӕуынц ӕмӕ сӕ уыцы иу ппӕрст акодтой. Мӕ мӕнӕ тӕккӕ нӕ сыхӕгтӕй кӕмдӕрты уынӕм, уый цы у, уый, кӕцырдӕм фесты, уый. Ӕмӕ нӕй афтӕ кӕнӕн. Хъуамӕ сыл ӕппынӕдзухдӕр кусай. Кавказ цӕмӕй хорз у? Не гъдауӕй. Ирыстон дӕр, нӕ алыварс иуон дӕр, алчидӕр сӕ йе гъдауыл хӕцы, мой руаджы сты тыхджын. Урсаг адӕм цӕмӕ фӕхӕлӕг кӕнынц махмӕ? Нӕ фыдӕлтӕм цы цӕстӕнгасӕй кӕсӕм, нӕ хистӕртӕм куыд кӕсӕм, цы гъдау нӕм и, уымӕй иууылдӕр хӕлӕг кӕнынц. Мах ӕртӕккӕ куы зӕгъӕм фӕсивӕд, нал нӕ хъӕуы, цыфӕнды дӕр кӕнут. Раст зӕгъыс, фондз азы фӕстӕ ницуал нӕ баззайдзӕни. Мӕнӕ хорздзинад, фыццаджыдӕр хорздзинад сӕфы. Ӕмӕ социалон хызӕгтӕ дӕр афтӕ сты. Ер мах цӕмӕ афтӕ у, канд Ирыстоны зӕгъын, Уӕрӕсейы ӕнӕхъӕнӕй зӕгъдзынӕн, мӕ ныртӕккӕ кӕмӕ кастыстӕм, уыдон Хуыцау хорзмӕ Ирыстоны ист не сты. Мӕнмӕ уӕвгӕ дӕр цыдӕр хъӕддаг адӕм фӕкастысты раст Рынчын адӕм сты, хъӕддаг не, фӕлӕ рынчын сты. Уыдон иууылдӕр, кӕй рас, уыдон иууылдӕр сты рынчын, уыдон дохтырмӕ хонын хъӕуы ӕмӕ сӕ дзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ афтӕ мах иннӕ бӕстӕтӕй арӕх хорз цы уый алхатт нӕ райсӕм, фӕлӕ ӕвзӕр цыдӕриддӕр уый хъуамӕ иу дӕр нӕхимӕ ӕрбакӕнӕм. Хъуамӕ афтӕ ма уа. Ермӕ цыфӕнды зӕгъын, мӕнӕ куыд фӕзӕнц паддзахадон идеологи, уый хъуамӕ уа кӕдфӕнды дӕр мел паддзахад кусой. Мӕнӕ адӕмӕн сӕ хорздзинадыл куыд кусынц, ӕнӕниздзинадыл, сӕ ахуырадыл. Афтӕ хъуамӕ идеологийыл кусой хсӕвӕй-бонӕй. Ӕмӕ фыццаджыдӕр цы взӕр хабар рацыди телеуынынадӕй. Мах ацы каналӕй нӕ зын. Фыццаг канал бакӕ. Хорз афонӕй Фыццаг канал бакӕ, уӕд дзы хорз, хорз никуы фехъусдзынӕ. Ӕппынӕдзух фыдгой кӕнынц чидӕр, кӕйдӕр, ӕмӕ дзы хорз адӕм уыйас не вдисынц, фӕлӕ мӕнӕ чидӕр цыдӕр ӕвзӕрдзинад скодта, ӕмӕ йӕ доны кой цалдӕр сахат, уый дам рейтинг уӕлӕмӕ кӕны. Ис ахӕм паддзахад Эмираты, нӕ? Иумӕйаг Эмираттӕ. Еуӕрдыгӕй иу ӕвзӕр хабар дӕр исчи фехъуыста. Иу ӕвзӕр хабар. Ӕмӕ уым ницы цӕуы. Уым сӕхи адӕм 6 миллионы, 12 та сӕм кӕцӕйдӕр кусгӕ кӕны. Ӕмӕ дзы кӕцӕй нӕ иу ахӕм нӕй. Мӕ сын сӕ нӕмттӕ куы ранымайой, уӕд уыдон иууылдӕр бынтон хорз нӕ цӕрынц. Иу ӕвзӕр хабар дӕр уым никуы фехъуыстон. Уый тыххӕй ма дзы куы вӕййы, уӕддӕр ӕй ӕхгӕнынц ӕмӕ сӕ хорзы кой кӕнынц. Мӕртӕккӕ куы зӕгъа, иуырдӕм уой кой скӕнӕд, иууылдӕр иуырдӕм бӕллынц, иуырдӕм тырынц, уый тыххӕй ӕмӕ тынг хорз у, тынг хорз цӕрынц. Ӕмӕ махӕн та фыццаг канал бакӕ ӕмӕ ӕвзӕр кой кӕн райдайынц, ӕмӕ фӕстагмӕ исты хорз дӕр радзурдзӕн иу. Фӕлӕ фыццаг, мӕнӕ цалдӕр мӕйыл цӕуы ныхас кодтон уым хицауады Мӕскуыйы ӕмӕ мӕ телеуынады тыххӕй фарстой. Кусгӕ дӕр кӕнын, стӕй нӕуи дӕр арӕх фӕйнмӕ, дам, куыд кусыс, цӕмӕ уым вӕййыс. Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъын, телеуынад хъуамӕ хорздзинад хӕсса. Ӕмӕ ӕз мӕнӕ хабӕрттӕ куы райдайынц изӕрӕй фараст сахатыл фыццаг канал. Иуӕй райдайын хорздзинадӕй, фыццаджыдӕр. Мӕнӕ абон уыцы хъӕу сарӕзтам завод, мӕнӕ бакодтам фондзыссӕдз куысты бынаты, мӕнӕ скъола сарӕзтам ам рынчындон. Хорз хабӕрттӕ. Кӕд дзы хъӕуы ӕвзӕр хабӕрттӕ дзур, мӕнӕ уым хӕст цӕуы, уӕд сӕ фӕстагмӕ радзур. Руслан, бахатыр кӕ, фӕлӕ дам хорз хабӕрттӕ уыйас адӕмы сӕхимӕ не лвасынц. Ӕмбарын ӕй, мӕ уӕд хъуамӕ мӕн нӕ фыдгойӕдтӕм ма скӕнӕм. Алы ран дӕр ӕвзӕр хабар и. Мӕ уӕд нӕ фыдгой кӕнӕм, ӕмӕ сӕм чидӕр хуыздӕр кӕсдзӕн. Иууылдӕр сӕ айсын хъӕуы. Иом цыдӕриддӕр каналтӕй мӕнӕ паддзахад хца кӕмӕн дӕтты, уыдонӕн хъуамӕ паддзахад зӕгъа, нӕ хорзы кой кӕнӕм, Уӕрӕсейы хуыздӕр нӕй. Ӕз мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстонӕй ма Уӕрӕсейы хуыздӕр паддзахад никуы. Хъыгагӕн, ӕртӕккӕ бынтон хорз уавӕр не стӕм, фӕлӕ нӕм ис алцыдӕр, цӕмӕй уа хуыздӕрты рӕнхъы. Мол хъӕуы кусын. Ӕмӕ афтид экономикӕйыл кусын нӕ хъӕуы, фӕлӕ идеологийыл дӕр кусын хъӕуы цы хабӕрттыл дӕр. Мӕ уӕд нӕ уыдзӕни, уӕд хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕндзыстӕм. Ӕндӕр ӕппындзух фыдгой кӕнай мӕнӕ ам ӕвзӕрдӕр нӕй. Уӕдӕ ма рацу ӕмӕ дӕ сыхагӕн, дӕ сыхагӕй иу ӕртӕ хатты зӕгъ, мӕнӕ ам ӕвзӕрдӕр нӕй, ӕртӕ хатты. Искӕмӕн ма зӕгъ, цыппӕрӕм хатт ын сӕхӕдӕг дзурдзысты, цы ницӕйаг уый. Зонгӕ куы нӕ кӕной, Куы нӕ зоной, уӕддӕр йӕ фыдгой кӕндзысты. Уый дын иу хабар. Дыккаг хабар та у ахӕм. Мӕнӕ ис Китай. Китайы куыд конд у сӕ интернет. Алчидӕр интернеты чи архайы, уый зонынц. Афтӕ нӕу, мӕнӕ махмӕ куыд у. Бакӕцыдӕр цензурӕ нӕ. Цы дӕ фӕнды дзурын, уый дзур. Уый дӕхӕдӕг зоныс? Уый мӕхӕдӕг зонын. Дӕхӕдӕг ӕй федтай, дӕхӕдӕг ӕй зонын, куыд конд у. Бацыдтӕ ӕмӕ дын таможня зӕгъынц, дӕ телефон мари. Мӕ радтай, мӕ дын дӕ телефоны код райстой, мӕ фӕцӕуыс дарддӕр. Мӕ дарддӕр цыдӕриддӕр телефоны кӕныс, уый куыддӕр сӕ бахъуа, афтӕ фендзысты, уый ды дӕ, уый. Цыфӕнды дӕр куы, фӕлӕ паддзахады ныхмӕ куы дзурай, искӕй ӕвзӕр хъуыддагмӕ куы разӕнгард кӕнай, разӕнгард кӕнай, уӕд ӕй зонынц, мӕнӕ ды дӕ, уый. Махмӕ дӕр афтӕ хъӕуы скӕн, мӕнӕ зӕгъын социалон хуызӕг, нӕ? Фӕнды дӕ социалон хуызӕгы кусын, архайын, цыфӕнды дӕр кӕ, зӕгъай, мӕнӕ зой дӕн, ӕмӕ кус. Искӕмӕ дӕ дзурын фӕнды, искӕимӕ архайын, цыфӕнды дӕр кӕ. Фӕлӕ адон та куыдтӕтӕ фӕкӕнынц. Стӕй мӕнӕ интернеты бирӕ ахӕм сывӕллӕтты чи ӕвзӕр ӕвдисы, чи сӕ ӕфхӕргӕ кӕны, ӕмӕ уыцы каналтӕ дуне. Ӕмӕ сӕ паддзахад ӕппындзух ахсы, милицӕ сӕ фӕстӕ зилы, Роскомнадзормӕ та иуты рцахсынц, иннӕтӕ бакӕнынц. Китайы Ну, бабирӕ вӕййынц. Ну, та бирӕ кӕнынц ма уыдонӕн дӕр куыст, адон дӕр куыстмӕ, адӕмы та, адӕмӕн та ӕвзӕр у. Ер Китайы та куыд конд у? Исты дӕ фӕнды саразын, уӕд ӕй сараз. Мӕ зӕгъ, мӕнӕ ацы сайт уыдзӕни рӕвдауӕндоны сайт, ныхасӕн, ӕви телевиденийы сайт. Бацӕттӕ кодтай, скодтой, мӕнӕ ацы ртӕ адӕймаджы, мӕнӕ сӕ гӕххӕттӕ, мӕнӕ ам цӕрынц. Мӕ радтай заявкӕ, ме ркастысты, ай ӕвдисы мӕ бӕззы, табуафси кусут. Ӕмӕ кусынц. Ӕмӕ цыфӕнды ӕвзӕр кӕна, уӕддӕр ӕй зонынц, мӕнӕ адон сты мӕ ӕхгӕдтой. О. Георгий, дӕуӕн, зӕгъӕм, дӕхи бар бакодтой уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ ӕвзӕрдзинад чи хӕссы адӕмӕн, уыцы видеоӕрмӕджытӕн, уыцы социалон хызӕгтӕн исты рхъуыды кӕ, зӕгъгӕ, уӕд цы уаиккой дӕ къахдзӕфтӕ, дӕ бар куы уаид уыцы хабар, уӕд? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бар куы уаид, уӕд цензурӕ мӕнӕ адӕмӕй куыд зонынц? Ахӕм цензурӕ не рлӕууын кодтаин, уый тыххӕй ӕмӕ уый, ома, куыд диктатурӕмӕ ӕрхаудыстӕм, мах демократикон адӕм стӕм, демократикон паддзахад нӕ нимӕ ахӕм цензурӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ исты министрад скодтаин, Роскомнадзор дӕр нӕ, фӕлӕ ома сӕрибар министрад ноджы чи чи иу контроль кӕнджынмӕ кӕсджын именно моралон хъуыддӕгты мидӕг куыд у аивад, ома кино, зарджытӕ, афтӕ дарддӕр. Стӕй ма дзы иу хъуыддаг и. Нӕ паддзахад алы аз дӕр дуне хца дӕтты алы социалон хызӕгӕй ӕндӕрӕй, кино исын, алцӕмӕн дӕр. Ма кӕмдӕриддӕр паддзахад хца дӕтты, уый хъуамӕ паддзахадӕн уа йӕ пайдайӕн. Арӕх афтӕ вӕййы, мӕ диссӕгтӕ сисынц, уӕртӕ театрты йедтӕм бакӕсынц. Мӕ ахӕмтӕ фели, мӕ уыдонӕн паддзахад хца радта, уыдон та цыдӕртӕ. Мӕ ма фӕстӕ паддзахад фыдгой дӕр фӕкӕн сӕхи хцайы. Ма дам нын исут не хца, мах та фыдгой кӕнсӕм, дам демократи. Кӕйдӕр хардзӕй Ой, цавӕр демократи? Юрий, мӕ бус хистӕр алчидӕр ӕй зонджыни. Мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг уыди Хъесаты Мӕхӕмӕты фырт Станислав. Юрфакы куы ахуыр кодтон, уӕд нын арӕх-иу нын фӕзырдта, ома уырыссагау зӕгъджынӕн права одних людей заканчиваются там, где начинаются права других людей. Сӕрибар министрады кой куы скодтон, нӕ, уым ӕвсы принцип нын арӕзт уыдаид. Ома, кӕд уӕ Европа ӕмӕ Америкӕйы контент уырыссаг закъӕттимӕ баст нӕ уыджыни, уӕд уӕдӕй куыд хъуамӕ Уӕд фӕндараст. Фӕндараст. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цӕмӕй афтӕ ма рауайа, ӕмӕ абон мӕнӕ ацы фӕсивӕды, куыд фӕзӕгъынц, бадынӕн ӕрбахуыдтам, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цыдӕртӕ мӕм амонынц, зӕгъгӕ, дам, нӕ цыдӕр зӕгъын фӕнды, ӕмӕ сын уыцы ныхасы бар раттӕм, чи у чызджытӕ, кӕцы? Ды? Дӕ ном дӕ мыггаг зӕгъ ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Цопанаты Элинӕ. Хъусӕм дӕм. Бинонтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ кӕсой, цӕмӕ кӕсы сӕ сывӕллон, цы ми кӕны интернеты мӕйой тыххӕй. Мӕ хъуамӕ бинонтӕ стыр влияние сӕ сывӕллӕттыл кӕной. Элина, зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕу никуы бафӕндыди ахӕм ӕрмӕджытӕм бакӕсын дӕ телефоны? Уымӕ дӕ чи сахуыр кодта афтӕ? Дӕ ныййарджытӕ ӕви? Дӕ хӕлӕртты та? Мӕнӕ абон ам дӕ хӕлӕрттӕ зӕгъгӕ бадынц. Уыдонмӕ дӕр никуы федтай сӕ телефон. Ныртӕккӕ сын сӕ диссӕгтӕ рахъӕр кӕндзыстӕм, нӕ? Нӕ, чызджытӕ дзӕбӕх сты ахӕм Сӕ зӕрдӕ нӕ хонынц, фӕлӕ уӕ зӕрдӕ цы агуры, ахӕм ӕрмӕджытӕм кӕсынӕй уӕ зӕгъӕм, уӕ ныййарджытӕ фӕиппӕрд кодтой. Мӕ абонӕй фӕстӕмӕ ды одӕммӕ нал кӕсыс, зӕгъгӕ, уӕд мӕ ныртӕккӕ цы равдыстам, ахӕм митӕ нӕ фендзыстӕм сымахӕрдыгӕй? Интернет дуне ӕгӕр стыр у. Мӕ гӕсгӕ, ӕнӕниз сывӕллон ахӕм контентмӕ нӕ кӕсдзӕн. Хорз бамбӕрстон дӕ, Элина. Алана, мӕнӕ Элина куыд загъта, ӕнӕниз сывӕллон, дам, ахӕм ӕрмӕджытӕм нӕ кӕсдзӕн, зӕгъгӕ. Бинонтӕ ӕцӕгӕйдӕр дзӕбӕх ӕнӕмаст куы уой, уӕд зӕгъынц, мӕнӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг афтӕ хъуыды кӕнынц, уӕд дам дзы ницы ахӕм хабарӕй ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ ӕз бирӕ дӕнцӕджытӕ зонын. Зӕгъӕм, тынг ӕнӕмаст бинонтӕ, хъӕздыг, цардӕфсӕст, сӕ сой сӕ сӕрты кӕлы ахӕмтӕ. Сӕ цот та бӕттинаг, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕмтӕ. Цӕмӕндӕр фылдӕр мӕ куысты дӕр арӕхдӕр вӕййы ахӕм хъуыддӕгтӕ. Бинонтӕ вӕййынц рӕсугъд, мад дӕр, фыд дӕр кӕрӕдзи хорз ӕмбарынц, фӕлӕ сӕ сывӕллӕттимӕ сын уыцы ӕмбарындзинад нӕ вӕййы. Цӕуылнӕ сын вӕййы, вӕййы афтӕ дӕр ма бирӕ бартӕ йын раттынц сывӕллонӕн, бирӕ уӕгъд рӕстӕг ын раттынц. Ныййарджытӕм афтӕ фӕкӕсы ӕмӕ контроль кӕнынц сывӕллон, фӕлӕ афтӕ нӕ вӕййы. Контроль кӕнын ӕй куы райдайынц, уӕд та йын уже зын вӕййы ӕмӕ йӕхимӕ цыдӕр йӕ бартӕ йӕхимӕ куы нал вӕййынц, уӕд уже йӕ маст фӕкалы йӕ алыварс адӕмыл. О, куыд вӕййы йӕхимидӕг уже фезмӕнты ӕмӕ йӕхи дӕр хъыгдары, йӕ алыварс дӕр, йӕ бинонты дӕр. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕнӕниз ӕмӕ рынчын сывӕллон адих кӕнӕн сӕ нӕй. Рынчын сывӕллонӕн дӕр у йӕ бон кӕсын уыцы контентмӕ, ӕнӕниз сывӕллонӕн дӕр. Фӕнды дӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр куы кӕсай, уӕд уый дӕ цӕст ӕрцахсдзӕнис. Мах хъуамӕ просто нӕхи дӕр ӕмӕ нӕ сывӕллӕтты дӕр ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй йӕ раст ӕмбарой уыцы информаци. Тамила, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Алан афтӕ зӕгъы, хъуамӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм. Ды дӕр бахатыр кӕ мад дӕ. Схастай кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕ ды, зӕгъӕм, куыд ӕфтыдтай? Мӕнӕ фӕлварӕны хуызӕн, фӕлварӕн дӕттӕгау абон чи нӕм кӕсы мӕ нӕм чи хъусы, уыдон кӕд сӕхицӕн исты райсиккой дӕ ныхӕстӕй. Куыд сӕ ӕфтыдтай дӕ кӕстӕрты, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ӕхсӕнады цыдӕриддӕр ӕвзӕрӕй уыдонӕй хъавгӕ-хъавгӕ сӕхи хизой? Ир, мӕнӕ фыццаджыдӕр уал мӕ фӕнды иу фиппаинаг зӕгъын, мӕнӕ чызджыты тыххӕй, ома сывӕллон ӕнӕниз, ӕнӕниз рынчын сывӕллон, зӕгъгӕ, уый раст нӕу. Сымах хъуыдыимӕ бахатыр кӕнут, раст нӕ дӕн, ома ӕрмӕстдӕр рынчын сывӕллон ахӕм ӕрмӕджытӕм кӕсы. Ӕз мӕхиуӕтты фтыдтон, уымӕн мӕ йӕ ӕз ӕй зыдтон, мӕхи дӕр мӕ мӕ хистӕртӕ афтӕ ахуыр кодтой, уӕд интернет нӕ уыдис, фӕлӕ ӕфтыдтой мӕ иудадзыг чиныгыл. Мӕ мад мӕ мӕ фыд ӕдзухдӕр мӕ фтыдтой чиныгыл. Чиныг нӕ кӕсыс, куыстытӕ дын ницуал ис, уӕд та мульткинонывтӕм бакӕс, уыдон фесты, уӕд дын дарддӕр телевизор ницуал куыстаг и, уый советон дуджы хъомылад. Тамила, бахатыр кӕ, фӕлӕ ды чингуытӕ куы касттӕ, Уӕд мӕнӕ абон адӕмӕй зондджындӕр цы телефонтӕ сты, ахӕмтӕ нӕма уыди. Нӕма уыдис мӕ, ома, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕз, ома, мӕхи кӕстӕртӕ телефонтӕ куы фӕзындысты, уӕд сын загътон, телефоны бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ ӕвдыст цӕуы. Йе сӕ мӕ бон комкоммӕ зӕгъын нӕу, ӕрмӕст мӕнӕ ацы, зӕгъӕм, ӕвирхъау хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы ноджы ӕвзӕрдӕр хабӕрттӕ ис, ӕвӕццӕгӕн сӕ иуылдӕр бамбӕрстой, сӕ куы кӕнын йӕ уый. Ӕмӕ, зӕгъӕм, байгом кӕ интернет, еуд рекламӕ, еу цы ӕвзӕр рекламӕтӕй райдай. Мӕ цӕмӕй еудӕттӕ ма уыной, ӕмӕ искӕд бон худинаг ма фӕуын, мӕнӕн чызджытӕ сты мӕ искӕй мыггаджы. Еу хъуыдыгӕнгӕйӕ, ӕз ӕртӕ чызджы сты мӕ сын загътон, се ппӕтӕн дӕр ма кӕсут еудӕттӕм. Телефоны пайда дзы чи у, еумӕ кӕсут, ӕндӕр уӕ дзы уыдӕттӕ нӕ хъӕуынц. Мӕ абон онг дӕр стыртӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр кӕсынц, хорз дзы цы и еумӕ. Гайттыр ма Тамила дӕхи амондджыныл нымай. Зауырбег, зӕгъ-ма, ды мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, милуангай бафысджытӕ кӕмӕн ис, ахӕмыл дӕ банымайын зын у. Уыйас уӕрӕх ӕмӕ уыйас парахат нӕма у, дӕ интернет-сыфтӕ уыйас не сты. Ӕмӕ дӕ никуы бафӕндыд, никуы бахӕлӕг кодтай бонизӕрмӕ лайктӕ чи мбырд кӕны, уыдоны бафӕзмын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр йӕхи фӕндаг ис. Уыдон дӕр милуантӕ кӕмӕн и, подписчиктӕ кӕй хонынц. Уыдонӕн асфальт фӕндаг. Дӕ фӕндаг та цавӕр? Фӕндаг та рӕстӕг цӕуы алыхуызон фӕхъуыдытӕ кӕнын, куы мӕ фӕфӕнды иухуызон контент исын, куы ӕндӕрхуызон, мӕнӕ куыд ма фӕзӕгъынц, куы мӕ вдохновение дӕр нал вӕййы, мӕ нал фӕисын, куы та фӕзыны, тӕккӕ та ног равдысттӕ исдзынӕн, уый тыххӕй мӕ ну, бафӕндыди там темӕтӕм фӕзындис. Фӕлӕ ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, тӕккӕ дын дӕ фарстамӕ раздӕхдзынӕн. Мах фылдӕр кой кӕнӕм мӕнӕ нӕ ныхасы мидӕг, ома интернеты мидӕг ис ӕрмӕстдӕр ӕвзӕр цыдӕр хабӕртты кой бирӕ кӕнынц, фӕлӕ ма дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорздзинӕдтӕ дӕр тынг бирӕ ис. Уый тыххӕй ма мах ӕрмӕстдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕм куы кӕсӕм, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Уый тыххӕй ма чи ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕны, чи, ну, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ, ӕрмӕст зонгӕтӕ. Кӕд зӕгъын, афтӕ зӕгъдзӕни, ӕвзӕгтӕ хӕссы. Нӕ, чи ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕны, чи дзы, йӕ мӕнӕ кӕмӕн цы йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уыцы хабӕрттӕ ссары. Йӕ тӕккӕ райдайӕнӕй зӕгъон, ирон блог мын нӕу, ӕмӕ цӕй тыххӕй рай, уый размӕ куы дзырдтон, цӕй тыххӕй мын райдыдта. Уый тыххӕй мӕ Дзӕуджыхъӕуы куы иу иронау исчи дзырдта. Мӕ мын фылдӕр адӕм, фылдӕр адӕм кой, уӕд, уӕд ӕй куыд загътон, бирӕтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр иронау дзурын фсӕрмы нӕ кӕндзысты. Уый тыххӕй мӕ Уӕрӕсейы куы ссыдтӕн, уӕд ничи дзырдта. Ныртӕккӕ дӕр куы ацӕуай, уӕддӕр бирӕтӕ нӕ дзурынц, ӕмӕ мӕм дис кастис, ӕмӕ мӕ блог дӕр уый тыххӕй скодтон, цӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕз цӕмӕй фсӕрмы кӕнын, ирон ӕвзаг рӕсугъд у, хъуамӕ дзурӕм. Ӕмӕ мӕ подписчиктӕ фылдӕр кой, уӕд Адӕм дӕр зӕгъдзысты, а Зауырбег дӕр уӕртӕ иронау дзуры. Иу курдиат мӕм ис, ныффыссут ма йӕ цавӕр блог у, ӕз дӕр ӕй базонын. Ӕмӕ мӕнӕ ацы равдыст куы фӕуӕм фыст, уӕд уый зӕгъинаг уыдтӕн. Чызджытӕ, уӕртӕ иронау чи дзуры ӕмӕ иронау ӕрмӕджытӕ чи кӕны, уыцы адӕймагимӕ уый фӕстӕ ныхас кӕнут ӕмӕ уӕхи бафыссут ӕмӕ. Рекламӕйы ӕвӕццӕгӕн хца бирӕ фидын хъӕуы, фӕлӕ иуылдӕр се ппӕтӕн дӕр ӕй ныффыссут. Зауырбег, раст кӕй дӕ уыцы хъуыддагӕй, уый хъазӕн ныхӕстӕ ракодтам, фӕлӕ раст кӕй дӕ уыцы хъуыддаг, уый мӕнӕ Руслан дӕр зӕгъдзӕни, уымӕн ӕмӕ Руслан. кӕй нӕ сайын, уый иу зӕгъ. Мах бӕрнон адӕмӕй исчи бахъуыди, зӕгъгӕ, студимӕ цӕмӕй ӕрбацӕуа, уый тыххӕй бон цырагъы рухсимӕ зилӕм. Тамила, ды дӕр ӕй дӕ куысты фӕдыл зондзынӕ, иронау дзурӕджы фӕдыл. Уымӕ гӕсгӕ Руслан дӕр бонцухӕй махмӕ вӕййы. Ис ма иу цалдӕр ахӕм адӕймаджы бӕрнон кусджытӕ, ӕмӕ уыдон дӕр бонцухӕй афтӕ. Руслан куы нӕ уа, уӕд дыккаг бон та уый ӕрбацӕудзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сыл афтӕ иугай-дыгай зилӕм. Махмӕ аипп куы рхӕссынц адӕм, ома уыцы иуты цӕмӕ ӕвдисут, уыцы иутӕм цӕмӕ хъусут, уыцы иуты цӕмӕ дзурын кӕнут, уӕд сын нӕ бон зӕгъын у, ӕрбацу-ма, ӕмӕ дӕу дӕр бар и, ӕмӕ дын уыцы фадат ратдзыстӕм, цӕмӕй ды дӕр дӕ хъуыдытӕ зӕгъай. Фӕлӕ мӕнмӕ ныууадзут, зӕгъгӕ, хиуыл ахицӕн вӕййы ныхас. Ӕмӕ кӕд ды уыцы хӕс дӕхимӕ райстай, Зауыр, ӕмӕ иу-дыууӕ адӕймаджы бафтауай уыцы хъуыдыйыл, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ арфӕйаг хъуыддаг кӕныс. Фӕлӕ цыма зӕгъинаг дӕн. Уӕвгӕ афтӕ загътат, интернеты пайда дӕр бирӕ и ӕмӕ нырыккон цард ӕнӕ интернетӕй нӕ цӕстытыл ауайа, уый уымӕн уӕвгӕ уӕвӕн дӕр нӕй. Уыцы дӕнцӕг бафидар кӕнынӕн ма иу инфографикӕ бацӕттӕ кодтам ӕмӕ цы у, уый уын зӕгъдзынӕн. Иу паддзахады, кӕцы уый нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ 4000 адӕймаджы бафарстой, цы бакӕндзыстут, зӕгъгӕ, интернет уын куы нал уа, уӕд. Ома, уӕхи куыд дардзыстут? Мӕ ма нын равдисут ӕртыккаг инфографикӕ, диссаджы дзуапп радтой. Ортӕй уынӕм, 11% цинӕй амӕлдзысты, интернет нал и, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн дзы йӕ хъуырмӕ чи уыд, уыдон сты. 14% фенкъард уыдзысты, нырхӕндӕг уыдзысты, тынг ыл сагъӕс кӕндзысты. Фӕлӕ уӕртӕ 67% суанг ӕндӕр бӕстӕмӕ цӕуыныл дӕр разы сты, цӕмӕй интернетӕй дарддӕр пайда кӕной. Уӕртӕ 8% ма дзы чи баззад, дзуапп уӕвгӕ дӕр чи нӕ радта, уыдонӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕ сӕр не рцахста ӕндӕр бӕстӕмӕ ацӕуын, дӕр уыдон дӕр уым уыдаиккой, мӕнмӕ гӕсгӕ. Руслан, зӕгъ-ма, цы федтай, уыдон дӕм диссаг кӕсынц? Ну, уым кӕсынц диссаг. Фӕлӕ мӕнӕ 67% чи загъта, уыдонӕй бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис ахӕм, ӕмӕ дзы куысты мидӕг чи пайда кӕны. Уый афтид мӕнӕ Тынг размӕдзыд паддзахады дӕнцӕг хӕссын. Ну, ӕз дӕр уымӕ кӕсын. Уыдон афтид мӕнӕ хъазгӕ дзы чи кӕны, уыдон не сты. Интернеты ӕппынӕдзух хъазгӕ чи кӕны, уый ӕндӕр ранмӕ цӕрынмӕ нӕ ацӕудзӕни. Уый уымӕн ахӕм зын уыдзӕни мӕ диссаг. Уый ӕнкъард чи кӕны, уыдонӕн хъӕудзӕни. Ам бирӕтӕ дзы кӕнынц пайда, бирӕтӕ дзы кӕнынц кусгӕ. Мемӕ нӕ бынтон ахӕссын кӕмӕ дзы пайда кӕнынмӕ уый зын уыдзӕни. Нӕ цард уый руаджы тагъд цӕуы ӕмӕ бирӕ фылдӕр нын и фадат. Ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ бирӕ уыди. Мӕ бынтон ахӕссын кӕн, уый паддзахадӕн дӕр пайда нӕу. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ афтӕ хицӕнӕй куы бафарстаиккой, социалон хызӕгтӕ ахуыссын кӕндзыстӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ уыдаид. Уӕд цавӕр уыдаиккой дӕумӕ гӕсгӕ? Уӕд бирӕ къаддӕр уыдаиккой. Ӕндӕр бынатмӕ чи ацӕудзӕн, сӕрмуыдон бирӕ къаддӕр. Сӕ фылдӕр та уыдаиккой, ортӕн къард чи кӕндзӕни, уыдон уыдаиккой бирӕ. Сӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн блогертӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн ис. Руслан, уӕддӕр ма дӕ ныхас иу ран нӕ уадзӕм, ӕнӕ телеуынынады кой куы скодтай, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ, дам, бӕстӕсафӕг телеуынынад у, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, телеуынынад ма иу хатт куы райгуыра, уӕддӕр интернеты ныр дуджы нӕ аййафдзӕни цавӕрдӕр сафӕн хъуыддӕгтӕ кӕнынӕй. Сафӕнырдӕм разы дӕн ӕз, цӕмӕзӕн хорз хорзырдӕм телеуынадӕн йӕ бон тынг бирӕ у. Ӕрмӕнӕ ӕрӕджы кастӕн кӕмдӕр ӕвдыстой, ӕмӕ дзы уыди иу интернет-сайт. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, ну, сӕ тыхджынтӕй иу ӕртӕккӕ. Ӕмӕ, дам, хӕрзӕрӕджы сӕ чи, чи архайы уыцы сайтимӕ, уыдон фӕфылдӕр сты цалдӕр хатты. Ныр ӕртӕккӕ уӕддӕр телеуынадӕн йӕ бон бирӕ у. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ ӕвзӕр кӕнынц. Ӕвзӕр нӕ кӕнынц. Фӕлӕ сӕ бон цас хорздзинад скӕнын у, ууыл нӕ архайынц. Хъыгагӕн, уый тыххӕй ма уыцы телеуынады каналтӕн паддзахад дӕтты хца, ӕмӕ уыцы паддзахады хцайы хъуамӕ паддзахадӕн йӕ пайдайы кой йеддӕмӕ, ну, йӕ пайда йеддӕмӕ ма суа. Афтӕ нӕ зӕгъын, дзы ӕппӕлгӕ кӕной, нӕ. Фӕлӕ цыдӕриддӕр кӕнынц, уыдон хъуамӕ уой пайдайӕн. Адӕмы пайдайӕн, паддзах, фыццаджыдӕр адӕмы пайдайӕн. Ма адӕм пайдайӕн куы цот, паддзахадӕн дӕр пайда у. Ӕз уый кой кӕнын. Ернӕм ахӕм каналтӕ ис, ме куы бакӕнай, уӕд ӕхсӕвӕй-бонӕй дзурынц мӕнӕ цыдӕр цыди. Герой цӕмӕ хъӕуы ахӕм каналмӕ ӕдзух кӕйдӕр фыдгой ӕмӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕн. Руслан, кӕсгӕ куы ничи кӕнит, уӕд нӕ уаид. Ӕвӕццӕгӕн ӕм кӕсынц, фӕлӕ нӕ хъӕуы. Ома, ӕртӕккӕ мӕнӕ ам уынгмӕ рацу мӕ искӕй лӕдзӕгӕй нӕм, уӕд дзы цас адӕм сымбырдзӕн, О, стӕй ма дӕм... Ардыгӕй уӕд тигъмӕ лӕудзысты. Руслан, стӕй ма дӕм кӕнӕ мӕнӕ чызджытӕ рудзынгӕй дӕр сисиккой ӕмӕ 5 минуты фӕстӕ социалон хуызӕджы уаис. Афтӕ куы нӕм кӕсой, куы нӕм кӕсой, Фӕлӕ вот хъуамӕ ам сымбырдомы уый кой кӕнӕм. Хорзы кой хъуамӕ кӕнӕм фылдӕр, стӕй кӕнгӕ дӕр фылдӕр. Мӕнӕ ног интернеты социалон хуызӕгтӕ куы фӕзындысты, уӕд дзы афтӕ иу мӕм дзы ӕрбагӕпп кодта ӕмӕ дзы фыст Уӕрӕсейы кӕй сарӕзтой, ахӕм, ахӕм группӕ дзы. Ёба кӕсын Мӕнӕ ӕртӕккӕ Бора, ӕвӕццӕгӕн, иу интернеты бирӕ рӕстӕг мын нӕ вӕййы, фӕлӕ куы вӕййын, фылдӕр фӕкӕсын иумӕ. Ма, ӕвӕццӕгӕн ӕй уынынц, арӕхдӕр ӕм кӕсын ӕмӕ сӕ нырыппарынц. Ӕмӕ сӕ мӕхӕдӕг кӕсын нӕ, фӕлӕ ма сӕ мӕнӕ вӕййы искӕимӕ дӕр, искӕмӕн дӕр сӕ равдис. Ӕмӕ сӕ ом кӕсын, ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ сӕ уыдон иууылдӕр афтӕ ныввыд кӕнынмӕ сӕ минӕтӕ дӕр кӕсой. Уый тыххӕй мӕ Уӕрӕсейы бӕрц цыдӕртӕ кӕнынц, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Ӕмӕ уадз мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнт, мӕ иууылдӕр феной. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ рӕстӕг гыццыл фӕтагъд кодта ӕмӕ нӕ кӕрон кӕнын хъӕуы, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды сымахӕй ма фехъусын фӕйнӕ цыбыр хъуыдыйы. Сымахмӕ гӕсгӕ, цы бакӕнӕн ис ныры дуджы интернетӕй интернет къахы фындзӕй аппарӕм, уымӕн уӕвӕн нӕй уый хынцгӕйӕ, цӕмӕй абон знаггад ма хӕсса йе уый тыххӕй. Ортӕ бонизӕрмӕ интернеты чи бады, уымӕй райдайӕм. Зауырбег, дӕ хорзӕхӕй. Уыцы рӕстӕджы мидӕг мӕнӕ сывӕллон цӕмӕ кӕсы, зӕгъгӕ, уымӕ уӕддӕр хъӕуы кӕсын, цӕмӕ кӕсы. Уый тыххӕй мӕ йӕхи бар куы ауадзӕм интернеты, уӕд бирӕ цыдӕртӕ ссардзӕн, цы хъӕуы, цы нӕ хъӕуы, ӕмӕ йӕ кӕд ды йын уыцы кой никуы кодтай, уӕддӕр ӕй йӕхӕдӕг бакӕсдзӕн. Мӕ уый тыххӕй сӕм кӕсын хъӕуы, цӕмӕй фылдӕр хорздзинӕдтӕм кӕсой. Ӕмӕ нӕ уый дзурӕн хӕтӕлтӕ ахӕм функцитӕ дӕр ис, скӕнӕн, цӕмӕй сывӕллон йӕ бон ӕвзӕр сайттӕм бацӕуын ма уа. Уыцы хабар дӕр дзы ис. Тамила, дӕ хорзӕх. Ӕз дӕр разы дӕн, бӕрӕг кӕнын хъӕуы, кӕсын хъӕуы, йӕ телефон ын бӕрӕг кӕн, дӕ сывӕллонӕн цы ӕмӕ дзы кӕсы йӕ уымӕ. Стӕй мӕнӕ республикӕйы разамынд уа, закъоны кусджытӕ уой хъуамӕ уыдон дӕр саразой, бацархайой йӕ ууыл ӕмӕ йӕ уыцы ӕппӕрцӕг ӕддӕ чи сты миниуджытӕ интернеты йӕ уыдон сыхгӕной. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Эрик Хазбиевич, ваше мнение минимизировать последствия негативного влияния? Ну, если говорить масштабно, то нужна, наверное, даже и востребована национальная программа наша, даже, может быть, отечественная, которая будет учитывать все. И интернет-ресурсы, и возрастные ограничения, и законодательство, которое где-то будет и запрещать интернет, скажем, для дошкольного возраста, регулировать школьный возраст и для молодежи, взрослых тоже предоставлять возможность пользования. На практике, конечно же, желательно, чтобы была хорошая альтернатива прежде всего интернету, потому что интернет мы уже не уберем, он фактически везде. Заполонил. Да, и он и это и на государственных уровнях, и на всех организациях, предприятиях, везде фактически все привязано сейчас к цифровым технологиям. Надо регулировать пребывание в интернет-пространстве детей, подростков, молодежи, ну и взрослым тоже порой целесообразно быть и грамотными пользователями, и регулировать это все. Ну и в то же время надо параллельно вести такую деятельность, которая будет позволять отвлекаться, отрывать от этого интернета и заполнять тоже очень полезными вещами. Спасибо. Алана, дӕ хъуыдытӕ? Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, интернеты ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ куыд ис, хорз хъуыддӕгтӕ дӕр нын афтӕ ис, мӕнӕ уыдонӕй дӕр пайда кӕнӕм. Цӕмӕй нӕ ма хъыгдарой, уый тыххӕй фылдӕр нӕ бинонты хсӕн цӕмӕй ӕмбарындзинад уӕлдӕр уа, цӕмӕй нын дзы мӕстыгӕр ныхӕстӕ къаддӕр уа ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр уӕд хорздзинадмӕ, рухс цардмӕ тырндзысты, куыд ныййарджытӕ, афтӕ. Фылдӕр сывӕллӕттимӕ дзурӕм, телефон иу гыццыл ис ахуыссын кӕнӕн, сывӕрӕн, мӕ уыцы рӕстӕг фӕлтау дӕ сывӕллонимӕ аныхас кӕн. Мӕнӕ аныхас кӕн, бирӕтӕ нӕ ныхас кӕнынц. Фӕхуыл уыдзӕнис ӕмӕ къуымты сбаддзысты ӕмӕ афтӕ бадгӕ бадгӕ баззайдзысты ӕмӕ сӕхи мидӕг сӕ хъуыдытӕ та сӕ куыст фӕкӕнынц. О, мӕ цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ ма уа, мӕ нын иу фӕстӕ дзӕбӕх кӕнын ма хъӕуой, сывӕллӕтты дӕр ныййарджытӕ иу тыххӕй фылдӕр дзурой кӕрӕдзиимӕ, дзурой хорз хъуыддӕгтыл. Бузныг, Георгий. Ӕз куыд хъуыды кӕнын, бинонтӕ, бинонтӕ сты гыццыл паддзахад. Мӕнӕн ахӕм гыццыл паддзахадтӕй дунейӕ дунетӕй фылдӕр. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн фӕнды, цӕмӕй ацы гыццыл паддзахадты мидӕг уа уырыссагау зӕгъдзынӕн, пропаганда здорового мышления, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕн ӕмбарын кӕной, хорз цы у, хорз контент дӕр цы у, кӕд интернеты тыххӕй дзурӕм ӕмӕ ӕвзӕр цы у, цӕмӕй дих кӕной. Ӕмӕ афтӕ алы бинонты хсӕн, алы бинонты мидӕг куы уыджыни, уӕд сывӕллӕттӕ дӕр ӕмбаргӕ кӕнджысты, ӕвзӕр цы у, хорз цы у, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ куы ныхӕстӕ кӕной, уӕд-иу ӕй бамбардзысты, куыд ӕмӕ цы хъӕуы, цӕмӕ хъӕуы кӕсын, цы хъӕуы фӕрсын ӕмӕ ӕвналын цӕмӕ хъӕуы ӕппындӕр. Ӕмӕ Руслан? Алы хъуыддаджы дӕр адӕймагӕн йӕ хуыздӕр, йӕ равдисын у йӕхи дӕнцӕг. Йӕхи алчидӕр хъуамӕ райдайа йӕхицӕй ӕмӕ йӕ бинонтӕй раст зӕгъынц. Мӕнӕ абон не рдхӕрдтӕ, не мбӕлттӕ. Алчидӕр йӕхицӕй хъуамӕ райдайа йӕхи бинонтӕй ӕмӕ йӕ сывӕллонӕн ӕмӕ йӕ алыварс йӕ фӕсивӕдӕн, йӕ кӕстӕртӕн равдиса, цы у хорз, цы та у ӕвзӕр. Мӕ йӕхӕдӕг куы кӕна, мӕ уымӕ мӕ иннӕтӕн куы ӕмбарын кӕна, уӕд размӕ цӕудзӕни. Интернет бынтон ахӕссын кӕнын уымӕй пайда ницы и, фӕлӕ йын цы, цы ис кӕнӕн, цӕмӕй хуыздӕр уа, уый абон цалдӕр хатты загътон, ӕмӕ йыл хъӕуы кусын иумӕйагӕй. Дӕхицӕй райдай, дӕ алыварс ӕмӕ йыл дарддӕр иумӕйагӕй кусын хъӕуы. Стыр бузныг. Фӕсивӕд, сымахмӕ исты фиппаинаг ис? Ма кӕнут, зӕгъӕм, ӕртӕ психиатр ӕмӕ психологы мах студийы фенын хуыздӕр у сӕ кусӕнуаты фенынӕй. Бузныг уын, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы темӕйыл дзурӕн ис суткӕ дӕр ма. Фӕлӕ рӕстӕг уыйас нӕй. Фӕсивӕд сымахӕн дӕр бузныг. Уӕртӕ Цопанаты Элинӕйӕн та уӕлдай бузныг, йӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕй нӕ фефсӕрмы ӕмӕ нӕ фӕтарст. Уӕ разамонджытӕн-иу мах номӕй арфӕ ракӕнут. Дзурын цӕуыл хъӕуы, фӕлӕ дзурын иуӕй-иу хатт цӕуылнӕ фӕуӕндӕм, уый абон уыдис нӕ ныхасы сӕр. Цӕй кой кодтам, ахӕм дӕнцӕджытӕ уӕ алчидӕр федтаид, фӕлӕ сӕ йӕхиуыл бавзарын никӕй фӕнды, уый бӕлвырд у. Бӕргӕ афтӕ куы уаид ӕмӕ мӕнмӕ уыдӕттӕ ницы бар дарынц, зӕгъгӕ, хъуыды раст куы разынид. Фӕлӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ ӕд телефонтӕ райгуырынц, хистӕртӕй сӕрӕндӕр сты, цы хъӕуы ӕмӕ цы нӕ хъӕуы, уыдӕттӕ интернеты ссарынмӕ. Ӕмӕ куы нӕ зонат, уӕ бындар дунеон хызӕджы цы кусы, уӕд уыл искӕд бон уый йӕ хыз баппардзӕн, уе уӕнгтӕ уын чи сбӕтдзӕн, ахӕм фидар хыз. Ис ма рӕстӕг уыцы хъысмӕтӕй хи бахизынӕн, райсоммӕ йӕ ма ргъӕвут. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон алыгъӕд фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.